Aduh, aduh sayang e, beta pung badang-badang rasa seng enak e. Katong ka dokter jua ka? Oh, ayo, katong ka dokter, sayang. Aduh, mo pi dokter tapi antri lai, orang banyak. Gimana? Oh, gampang. Pake kartu BPJS saja tuh. Nanti ada menu konsultasi dokter. Jadi bisa langsung konsultasi dengan dokternya. Ini. Halo basudara, BPJS Kesehatan sudah mengembangkan fitur pada aplikasi mobile JKN Faskes. Basudara dong bisa download di Play Store. Aplikasi ini ada penambahan fitur mobile JKN untuk peserta, yaitu menu konsultasi dokter. Katong bisa klik. Dengan menu ini, peserta dapat berkomunikasi atau berkonsultasi dengan dokter yang sudah terdaftar. Dan katong seng harus bertatap muka secara langsung sehingga dapat meminimalisir penularan COVID-19. Sayang, beta su selesai konsultasi deng dokter ni. Katong dua mo pi ambil ka, beta mo pigi deng 02. Apa? Coba se ulang.